Sequentin pi kapamu kulo wongkong. Ayo menayo hamdalo. Ayo mendayo menang pojokan hamdalo. Aku sambang karo wiji gambar selai kaki. Baca kita menaku hamdalo. Ayo baha nanu pakai hamdalo. Kuli pakai lan lukisan hamdalo. Aku penjajah senang wiji gambar selai kaki. Mude senang hamdalo. Ayo dulu hamdalo. Sampeyan bisa dulu jalan via hamdalo. Aku sambang kalau wiji gambar senang kaki. Baca kita lagi dulu hamdalo. Mau tunggu.